payungnya langsung kayak gitu. Ada pada pulang kehujanan, kehujanan dia duduk. Tadi di belakang. Jadi udahlah, jadinya rusak, udah susah. Coba dilurusin aja gitu. Ya Allah. Dikeatasin. Masa payungnya langsung kayak gitu. Ada pada pulang kehujanan, kehujanan dia duduk. Tadi di belakang. Jadi udahlah, jadinya rusak, udah susah. Coba dilurusin aja gitu. Dikeatasin. Sampai kayak bunga. Kayak kalau payung gede kayak gitu. Adek belum pulang. Mana temennya? Oh, udah tadi kan. Lo di kantor RW. Iya, biarin. Payungnya jadi kincuk. Nggak jelas. Jangan. Rahmat. Nah, nyampe. Gak bisa.